Siku zote kwenye maisha mwanzo unakuwaga mgumu sana na muda mwingi unakuwa upo peke yako. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa mwanzo kuongeza nguvu zaidi, kufurahia maisha japo kidogo, lakini mwanzo siku zote unakuwaga mgumu, lakini mbele kuna mafanikio tele, kuna furaha nyingi, kuna matunda mengi. Ni kama mkulima ambao anaanza kulima, anakuwa anaanza jua kali, anaandaa shamba, analima, anapanda, lakini kipindi cha mavuno mnakuwa mpo wengi, lakini kipindi cha kilimo unakuwa upo peke yako. Kwa hiyo hata kwenye maisha mwanzo unakuwaga mgumu sana, utateseka peke yako, utaumia peke yako, lakini kwenye mavuno utakuwa wengi. Kwa hiyo kitu usishangae, lakini kwenye kupambana ili uweze kufikia hayo mavuno, lazima ustruggle mwanangu, lazima upambane peke yako, lazima utoke jasho, lazima ulie, lazima uumie, kwa sababu siku zote kutengeneza matunda mazuri ni lazima uumie. Hakuna mafanikio yanayokuja hivi hivi, ni lazima uumie. Kwa hiyo jitengeneze mazingira yako mazuri ili uweze kufikia mafanikio yenye furaha tele, uweze kula na wale uwapendao.